Ada 3. Ini warnanya sama kayak ibunya, 3 warna. Nah, ini anaknya kayak ibunya, tapi kebanyakan warna putih. Ibunya selalu. Assalamualaikum. Birahi atau sudah mau proses perkawinan, itu pada lehernya itu sudah habis semua bulu, jadi kelihatan kayak kucing ras. Jadi nampaknya gak seperti Persia lagi nih guys. Dan juga itu untuk bapaknya itu warnanya putih, tapi ini kebetulan bapaknya lagi di kandang, jadi gak saya perlihatkan. Jadi saya perlihatkan cuma ibunya sama anak-anaknya. Nah, di sini saya juga akan menjelaskan kalau kita punya kucing Persia warnanya 3/3 itu, kalau untuk kucing saya sih itu dominan manja dibandingkan dengan kucing-kucing yang lain ini, yang atau sejenisnya yang bertiga warna. Dan juga dia jenisnya sih kalau untuk kucing saya itu lebih gahar ya, lebih mudah marah-marah dibandingkan kucing yang lain. Sensinya itu lebih gede dibandingkan kucing yang lain. Dan juga di sini saya akan menjelaskan bahwa kucing kalau sudah dia birahi itu bulunya cepat rontok, jadi enggak kelihatan seperti asal. Kelihatan ketika dia masih gadis kan. Itu ketika dia masih gadis bulunya itu bagus, tebal ya, gembul banget. Tapi ketika dia sudah proses birahi bulunya pecah-pecah dan mudah rontok, dan pada lehernya itu bulunya dominan tinggal sedikit, jadi nggak begitu tebal. Oke guys,
perkenalkan untuk tiga baby kitten. Mungkin sampai di sini dulu saya. Untuk nunggu selanjutnya, video selanjutnya, yaitu clue-nya tentang kutu pada kucing.